Merhabalar, ben Çelebi. Keyifler nasıl? Bu hafta gül yetiştiriciliği ve halılarıyla ünlü Isparta'ya geldim. Buraya bir turizm ajantasıyla gelmiştim. Açıkçası çok beklediğim yerimi alamadım. Şehir merkezinde belli bir noktada bizi indirdiler. Çok da büyük bir yer değil, kendiniz gezin dediler. Böylelikle tek başıma şehri keşfe çıktım. Hadi gelin bu şehri beraber birlikte keşfedelim. Şansımıza hava pek güzel değildi. Fakat biliyorsunuz ki gezmeye hava engel değil. Zaten tur firmaları da hava yağışlı olsa da veya kötü olsa da turlarını iptal etmiyorlarmış. Her neyse. Kedi çok tatlı değil mi? Beni çok ilgimi çekmişti. Çok sevimli bir şey. Ben her zaman ara sokakları severim. O yüzden direkt ilk gördüğüm yerden ara sokağa girdim. Böyle plansız bir şekilde ilerledim. Eski cumbalı evler. Sizin de göreceğiniz üzere, hatta görüyorsunuz şu anda, evlerin pek çoğu tekrar yapılıyor. Tabii aslına uygun yapılıyor. Bir kısmı da zaten restore edilmiş. Bilmiyorum ama eski evler bana daha çok estetik geliyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce eski evler mi daha güzel yoksa modern evler mi? Burası kültür ve sanat merkeziymiş. Tabii hafta sonu olduğu için kapalıydı. Neyse, biz yolumuza devam edelim. Sanırım tüm eski yapıları yavaş yavaş restore edecekler. Çünkü gördüğünüz gibi çoğunluk edilmiş. Şu
öndeki son 2 bina kalmış. Hatta 3 bina. Sanırım ileride bu 3 binayı da restore edip tekrar kullanıma kazandıracaklar. Gezerken şunu da fark ettim. Genelde yaşam için kullanılmıyor bu evler. Restore edilmiş yerleri genelde vakıflar, kurumlar falan kullanıyor. Böyle bir ofisiniz olduğunu düşünsenize. Cumbasına oturup kahve içiyorsunuz, pencereden dışarıyı seyrediyorsunuz. Ne keyif olur ama, değil mi? Bu arada ufak bir şey daha söylemek istiyorum. Benim gittiğim turizm ajantasında rehber dedi ki işte kebap falan yemek istiyorsanız pahalı olabilir. Size pek tavsiye etmem falan demişti. Ama ben onu dinledim ve yemedim. Bizim gruptan gidip yiyenler olmuş. Fiyatın uygun olduğunu ve gayet de doyurucu olduğunu söylediler. Yani siz olun. İlla rehberiniz böyle söyledi diye şans vermemezlik etmeyin. Kesinlikle bir şansınızı deneyin. En azından fiyatları öğrenin. Çünkü bazen tur ajantasında çalışan rehberler de yanlış biliyor olabiliyor. Sonuçta insanlık hali. Aklınızda bulunsun. Ben genel olarak Isparta'nın çarşı kısmını beğendim. Hatta ufak çaplı bir inşaat kısmı vardı. Hala da restore edilen yerler var sanırım veya bir yenileme çalışması var. Tam emin değilim. Caminin güzelliğine bakar mısınız ya? Önündeki su havuzu falan çok güzel gözükmüyor mu? Camiye bakarken yandaki çeşme ilgimi çekti. Çok güzel restore etmişler ve çok güzel gözüküyor.
yürürken Gözmür Camii daha ilişti. O yüzden karşı tarafa geçtim. Buraya da tesadüfen denk geldim. Eskiden bir hamammış burası. Belediye bu hamamı satın alıp restore edip bir kafeye çevirmiş. Hatta gençler çalışıyordu orada. İzin aldım onlardan. İçini gezebilmek için. Bence hamamdan kafe yapmak ilginç bir fikir. Ama neden olmasın? Ve beklenen an. Göbek taşı. Göbek taşını böyle süslemişler. Düşünsenize, o göbek taşında kim bilir kaç tane insan yatıp kendine kese yaptırdı. Ayrıca böyle küçük odalar da var. İlginç bir atmosfer. Bu küçük odalar kim bilir eskiden ne olarak kullanılıyordu. Ve hamam kafenin sonuna geldik. Ben açıkçası Isparta merkezi beğendim. Fakat daha fazla zamanımız olsaydı daha güzel olur diye düşünüyorum. Neyse, gün içinde çektiğim bazı fotoğrafları videonun sonuna ekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.